Ausalt öeldes meil läheb päris kiireks juba. Meil on ju pool tundi aega. Jaa, aga Grimm oleks vaja teha ja siis me võiksime küsimuste asjus kokku leppida, et ei peaks väga improviseerima. Mina võin ka improviseerida. No vähemalt teemad kokku leppima. Ma teie oponendiga juba rääkisin, tema tuli õigel ajal. Naised on muidugi korralikumad. Ei ole naine. Neilt tuli ainult aseesimees. Aga nagu te teate, nende aseesimees. Meil on ükskõik, kes meil vastas on. Ja ma näen, et teil on lausa terve meeskond kaasa tulnud. Ma ei teagi, kuhu nad saatajaks nüüd panna. Kuidas kuhu? Saatesse muidugi? Ei, meil on igalt parteilt üks esineja. Mis üks? Kas te ei ole neid debatte kunagi vaadanud? Ma olen vaadanud, aga... Mul on saates 2 esinejat, parteiliidrid. See ongi meie erakondade viga. Üks liider, siis tuleb tükk tühja maad ja siis ei tule enam midagi. Aga meil on tühi maa ja tugevad jõud. Jah, väga õige. Miks me ei või oma eelist kasutada? Mis eelist? Tõtalas püüa meie sõnavabadust piirata. Meil ei ole lihtsalt stuudios nii palju toole. Siis jääb saade ära, kui toole ei ole. Hästi, lähme vaatame, äkki me mõtleme midagi välja, toome toole juurde või... Vabandust. Räägime, et jääb ära hoopis see saade. Kuidas jääb ära? Varem oleks, kuidas tuleb ära jääma. Jaa. Millal ma siin koridoris viimati liikusin? Tuleb meelde, et ma ei olegi siin varem liikunud. Te ei ole varem televisioonis esinenud. Ei ole ette tulnud. Nüüd poliitikuna te sellest enam ei pääse. Nad on mind kutsunud mitu korda, aga ma olen ära öelnud, ma ei ole edev. Te olete valmis, väga hea, ma kohe tulen. Poisid, sellega saame hakkama. Kas tema on või? Pidi ju see naine olema. See hull leit. Jah, alguses pidi olema, aga nad ütlesid, et teie vastu ei ole raske kahurväge tarvis. Teeme palun nüüd kiiresti. Oi. 6 meest veel. Üks pidi olema. Tehke Grimm ära, ma lähen vaatan, kas saab stuudiosse toole juurde panna. Palun. Marki. Tere. Aga mind ei ole vaja puuderdada. Mina ise higista. Minu oponendid higistavad. Nii et nagu me kokku leppisime, siis kõigepealt teie räägite lühidalt oma valimisplatvormist ja siis mina esitan sisepoliitilisi ja välispoliitilisi küsimusi, siis vaataja küsimused ja siis te esitate vastastikku ühe küsimuse. Ühe küsimuse? Ja tavaliselt rohkem ei jõua. Hästi. Ja siis mul oleks teile veel üks palve. Õieti teie oponent palus küsida, et ega teil midagi selle vastu ei ole, kui nad tulevad stuudiosse mitmekesi. Kui mitmekesi? Neid on 6. 6 ja mina olen üksi. No aga teie olete ju... No hea küll. Las nad tulla. Selles pole probleem. Tänan. Aitäh. Suur tänu. Palun 5 tooli siia laua juurde veel. Aru ei saanud või 5 tooli laua juurde? Nii, kas Grimm on valmis? Magistril veel ei ole. Minul ka ei ole, kurat. Magister istub terve päeva. No lähme, kes on valmis, lähme vaatame, kuidas me ära mahume ja kas me saame toole ja... Lähme, no. Kuule, mine nüüd sina ka ära, eks ole? Mine, ega see habe sul ei lähe paremaks. Mine ära. Mine. Nii, käi mind kergelt üle ja mul silma ka sügavamaks. Vabandage, ma ei teadnud, et te ei olegi veel tuttavad. Marki. Tervist. Ma loodan, meil tuleb huvitav vestlus. Ma loodan, et me saame hakkama. Ei ole viga. Ajad on muutunud, areng on. Noh, said käe valgeks, jah? Tegelikult, kui seda naist ei tule, ma võiks isegi üksi teha. Teete üksi? Ta tegi nalja. Nalja viskab. Ma päris nalja ei teinud, aga muidu ma olen küll suur huumorimees. Ma loodan, et teil saates on ikka huumor lubatud. Lihtsalt meid vaatavad ikka tõsised inimesed. Pole viga. Ma teen paar korda huumorit ka. Ja. Istume nüüd parun korraks maha, vaatame, kas me mahume ära siia. Ja. See on teil nüüd praegu tuleb kohe otsesaade või saab parandusi ka teha saate?
otsesaade on. Väga kahju muidugi. Te vabandage, kui te niimoodi jalg üle põlve istute, siis teil pikk pesu paistab. Aga mis siis see on? Ega ma mingi liputaja nüüd meelega ei ole. Ma ikka tuulisilmaga kannan ju, mis siis on? Vaadake, see ei ole hea, kui paistab. No hea küll, no ma ei tõsta jalga üle põrve saate ajal, siis ei muud midagi. No näete, ise ma vabandan muidugi. Küll ma all täna saanud. Kuulge, vabandust, öelge mulle, kuhu ma pean vaatama siis, kui ma räägin. Te vaadake kas kaamerasse või vaadake mulle otsa, aga peaasi, et te põrandale ei vaata ja ärge hakake kõik korraga rääkima, sest muidu inimesed ei saa lihtsalt mitte midagi aru. No me oleme ka ikka visuksime, kas ma vaatan sinna või sinna kaamera. Milline kaamera võtab meist või kuidas me näeme seda? See oli tema. See on nende tarkpea. Tal on habe ees, aga ma tundsin ta ära. Miks ei või? Kui nemad on 6, miks meie ei või olla 2? Ma räägin, ma saan nende kõigiga hakkama ja selle habemega ka, aga igaks juhuks. No mis siis, et hiljaks, no? Tule lihtsalt sisse ja oleme rääkinud. Kuule, Miks te mängite nüüd? see sinu habe, kas see peab ikka olema siin saates või? No mis tal viga on? Mis tal viga on? Noh, mis tal viga on? Varssal ei kannata teist habet enda kõrval. Me lubasime üksteisele, et me anname endast siin saates parima. Nii, ja siis? No siis. Mis mõttega ma pingutan, kui kõik vaatavad sinu habet ja naeravad? Mis siin naljakat on nüüd? No kuna eks ta natuke ikka metsa poole ole küll. Tähelepanu eemale, vaata ennast. See tuletab väga mineviku meelde ja asumist, aga meie peame mõjuma kui tulevikupartei. Tulevikupartei, õige jah. Ja, tulevikupartei. On nii? Kas ma ütlen ausalt? Jaa, küll ma lähen ajan siis maha selle habeme. Just, ruttu. Milles küsimus? Ei ole midagi. Meil partei asjad on. Väga hea, istume siis nüüd maha, ega meil enam palju aega ei ole jäänud. Kuulge, kus see maara siis on? Kui maahärra ei tulegi, kes siis põllumajandusest räägib? Mina räägin ainult transpordist. Mina räägin ainult haridusest, teadusest ja kultuuripoliitikast. Mina räägin ainult käekultuurist ja riigikaitsest. Sina vaata, et sa ei ajasta. Tähelepanu, 30 sekundit. Ja vaadake, et mingit pausi ei tekiks, et kogu aeg keegi räägiks. Ta just ütles, et me ei räägiks korraga. Keegi ei räägiks, ma ütlen. Sina ära räägi kogu aeg, mina, ütle, vahepeal räägi meie. Kuhu see magister jäi? Lasteaed, mitte klubi. Oravatega saime päris headeks sõpradeks ja jänes ei jooksnud enam metsa, vaid jäi mind vaatama, nii et selles mõttes oli asumisel isegi vahva. Nojah, aga... Ja nüüd, kallid vaatajad, ootame teadite ette neid, keda huvitab, mis saab meie väikesest Eestimaast lähiaastatel. Algab järjekordne valimisstuudio. Jumal hoidku! Ma pean nüüd minema. Tere õhtust. Veel paar päeva ja taas avanevad valimisjaoskondade uksed. Üks kampaania on jõudnud lõpule ja siis teete otsuse juba teie, valijad. Lõpule on jõudnud ka meie valimisstuudiotes sari ja täna viimases saates on loosi tahtel stuudios üks tuntumaid tegijaid meie poliitikamaastikul, ERKPP, Eesti Rahvusliku Koguproduktipartei. See on nii tuntud ja teenekas partei, et on lausa piinlik tutvustada. Härra Voll, aseesimees. Tervist. Ja uustulnuk EMME, Eesti Mõistlike Meeste Erakond, esimees Marki. Tervist. Ja emme poolt on kohal teisigi partei liikmeid, kellega me kohtume saate käigus ja meil on ka telefon, kuhu te võite saate ajal helistada. Number on teil ekraanil. Ja alustame võib-olla teist kui kogenumast. Te olete nüüd lühikest aega meie järjekordse nii-öelda vahevalitsuse peaminister. Te tulite võimule pärast salanõunike skandaali kui kompromisskandidaat. Kas võib öelda, et eelseisvad valimised on teile ja teie erakonnale eelkõige hea võimalus oma võimu kindlustada? Ma arvan, et demokraatia on Eestis kestnud piisavalt kaua, et inimesed saavad juba aru. Kui poliitik ütleb, et ta tegeleb poliitikaga millegi muu kui võimu nimel, siis see poliitik lihtsalt valetab. Nii et jah,
jah, eelkõige me tahame oma võimu kindlustada. Jah. Tänan. Aus ja selge vastus. Ja härra Marquis, teie otsustasite poliitikasse tulla üsna hiljuti. Te lõite oma partei alles pärast asumiselt naasmist. Kõigepealt ma vaidleksin vastu lugupeetud härra peaministrile. Mina tegelen poliitikaga millegi muu nimel kui võimu nimel. Ja ma ei ütleks, et ma seal juures valetan. Mille nimel teie siis tegelete? Selle nimel, et meie inimestel oleks Eestimaal hea elada. Ma arvan, et nii ütleb iga poliitik. Meil on õigus niimoodi mõelda. Räägime ükshaaval. Nii et kui sissejuhatuseks keegi rohkem sõna ei soovi, siis lähme konkreetsemaks. Ja palun. Ja. Teel Euroopa Liitu saab üha olulisemaks põllumajanduspoliitika. Teie nägemus lähiaastateks, härra peaminister? Marquis lõi partei. Marquis lõi üle minu partei. Ärge liigutage. Öelge mulle, kelle poolt teie seekord valite? Ai, mind see ka üldse ei huvita. Nii et see olekski lühidalt kõik sellest meie nägemus, sellest, kuhu peab arenema meie põllumajandus. Härra Marquis. Enne kui ma tulen põllumajanduse juurde, ma peatun hetkeks kalandusel. Ja nimelt selles aspektis, et kala, nagu te teate, mädaneb peast. Ja seda te näetegi kõik viimaste valitsuste puhul. Ma paluksin pisut konkreetsemalt. Ja, palun. Mul konkreetselt meenub üks aastate tagune lugu. Me olime Newfoundlandil ja meie laeva nimi oli General Laidoner ja tõmbasime heeringat välja. Pühapäev, ilus päev ja äkki vaatan jäämägi keset merd püsti. Ärge valguge laiali. Küsimus oli põllumajanduspoliitikast. Vot põllumajanduspoliitika. Meie seisukoht on siin kindel. Põllumajandus peab jääma. Ma tean juba, mis meie oponendid siin tahavad praegu öelda, et põllumajandus see peab hääbuma. Sellepärast, et mida rikkamaks saab riik, seda väiksem osa peab olema põllumajandusel selles kuradi sisemajanduse kogu toodangus, kui me vaatame lähemalt. Ja palun tulge siia lähemalt. Ja kui me vaatame lähemalt, võtame kas või kurat Ameerika, on ju. Seal kurat ka põllumajandus hingitseb. Põllumajandus moodustab ainult 2% kogu produktist, aga mitte keegi kurat ei taha kurat farmerit päris ära tappa, kurat, nagu meil tahavad. Tänan teid ja me teeme väikese pausi, et vaadata reklaami. Kus sa olid? Kus ma olin? Otsisin teid ju, noh. Siin kogu aeg, siin oleme. Ma arvasin, ma jään hiljaks. Sa jäid ju hiljaks. Tule ära nüüd. Kurat, ma arvasin, see on proov. Aga mis, siit läheb otse sisse, mis arvasid siis? Läks üle kuradid sisse siis. Magistris nägid või? Läks hea lõbu. Mis on? Oota. Seal, kus mina olin, mina ei näinud. Ja me jätkame debatti teemaks Eesti pärast valimisi. Kui teie peaksite moodustama valitsuse, mis oleks teie 3 põhiülesannet, härra Marquis? Kui mina peaksin moodustama valitsuse, ja ma ei ole selle peale mõelnud, või tähendab, tegelikult ma mõtlen selle peale kogu aeg. Ja mis ma siis teeksin? Ja ma võib-olla, kui ma oleksin peaminister, et mul siis õnnestuks nii, et mul oleks väike maja järve ääres. Tähendab, 3 kõige olulisemat, jah? Ja ma nimetaksin siis tähtsuse järjekorras. Punkt 1.
rahva heaolu, teiseks rahva heaolu ja kolmandaks rahva heaolu. Ja teie? Stabiilne makroökonoomiline keskkond, majanduskasv, inflatsioon mõistlikes piires. Kõik. Tänan. Ja meile on saate ajal ka väga palju helistatud. Küsib televaataja Laul Tallinnast. Kas vahetult pärast karistuse kandmist on ikka sobiv kandideerida? See on muide tüüpiline küsimus. Ma ei saa sellest küsimusest aru. Miks me ei võiks kandideerida? Millal me siis veel peaksime kandideerima, kui mitte enne valimisi? Väga loll küsimus muide. Ma vastaksin sellele nii. Me tundsime, et salanõunikena töötada on vale. Isegi Isamaa heaks on see vale. Ja et oma süüd lunastada, me tulimegi avalikku poliitikasse. Nii et seda, kas te usaldate meid, seda juba otsustate teie, vaatajad. Nii ja nüüd, nagu meil saate lõpus ikka kombeks, esitavad parteijuhid vastastikku ühe küsimuse. Ja nagu ma näen, on ka ERKPP saanud vahepeal täiendust. Palun. Öelge mulle, härra Marquis, teised härrad, te olete, nagu öeldakse, tulnud poliitikasse. Kas te oskate mulle öelda ja kas te annate endale üldse aru, keda teie ja te partei esindate? Kes, milline ühiskonnakiht, grupeering peaks teie arvates tundma, et jah, need mehed esindavad meie huve. Minu küsimus lühidalt. Kes peaks teie poolt ülehomme hääletama? Ma tänan. Lugupeetud proua esimees, härra praegune peaminister. See on väga hea küsimus, kuna tundub, et sellele küsimusele on võimatu vastata. Ja ometi. Ma vastaksin samuti lühidalt. Meie poolt peaks hääletama rahvas. Sipelgas viib sihile. Kuule, kas see naine ei olnud natukene meie Marquis moodi? Kuule, mina mõtlesin ka, kuule, kas see ei olnud sinu õde? Mine nüüd. Ta ei olnud üldse nii inet. Ma kartsin ka äkki ta küsib midagi jääkkonto defitsiidist või finantskonto ülejäägist, milles ma olen suhteliselt väike spetsialist. Aga tema küsis, eks ole, nii lihtsalt ja lihtsa meelt. Ja, et kes võiks üldse teie poolt hääletada? Sellele ei olnudki võimalik üldse muud moodi vastata. Kui rahvas. Rahvas! Kuule, mehed, aga äkki me esinesime nii hästi, et meid valitaksegi, noh. On jah niisugune Mis te arvate, kas lihtne inimene võiks meie poolt valida? Ma muide juuksuris vaatasin, kuidas lihtne inimene reageerib. Noh? Teda ei huvita absoluutselt. Noh? No nüüd tuleb. Tuleb. Noh? Traumatoloogia. Mis asju te uurite? Jaa, ma vaatan kõike. Kui ma valves olen, siis ma ainult telekat vaatangi. No aga mis see teile annab, kui ma teile räägin? Juhuslikke naisvaatajaid. No mis mulle meeldis? No mulle midagi ei meeldinud. Liiga palju oli poliitikat. Selles saates oli ka liiga palju poliitikat. No ja üldse. Teate, ma töötan haiglas ja ma näen siin igasuguseid asju ja jumal tänatud, mul on närvid korras. Aga kui ma vaatan teie poliitikat, võt siis läheb mul süda pahaks. Ma räägin, mis mina arvan. No kui teid huvitab, mida mõni teine arvab, siis helistage sinna. Vaat nii. Ei, no loomulikult ma vaatan neid kui mehi ka. Teate, mis ma teile ütlen?
ma ütlen ausalt, vaat seal oli üks mees, kes mulle istus. Saate aru? Ma ei tea, kuidas te seda üles kirjutate, teate, ma vaatasin seda meest ja ma tundsin, et ma tahan seda meest. Kuni selle momendini, kui ta jala üle põlve tõstis ja teate, need pikad aluspüksid, vaat siis mulle aitas. Teile aitab ka. Kuulge, kui teile ei meeldi teie töö, mis te siis üldse seda tööd teete? Teate, no mina ka, raha muidugi on vaja, aga mis ma veel oskan öelda selle saate kohta? Oodake üks moment, palun. Kuulge, praegu üks kiirabi sõitis ette, mulle tuleb vist tööd juurde. No siin on ju selles mõttes huvitavam kui poliitikas, et siin ikka vahel midagi juhtub. Ja, ei ole midagi, ma võin nii kaua rääkida. Ja. Oi, aga veel tuleb üks auto. No asi läheb tõsiseks. 5 kiirabi on ees ja sealt kantakse juba välja ja 6 tuleb ka. No kuulge, nüüd ma pean küll lõpetama.